Hér fyrir aftan mig múrsteina framleiðslu svæði, risa stórt. Við erum hérna rétt fyrir utan Daka og hér eru fullt af börnum. Þau eru mörg hver að vinna og sum vinna allt upp í 10 til 12 tíma á dag. Hér heitt og hér rakt og hér ryk bæði í augum og í vitum. Og hér ætti ekki nokkurt barn að vera og alls ekki að vera að vinna. Hér eru börn niður í 8 ára gömul að erfiða við að snúa múrsteinum í brennandi sólinni. Þau íta nýþungum vögnum og þræla allan daginn. Fyrir þetta fá þau 200 krónur á dag. Þau sem enn eru of lítil hlaupa hér á meðan foreldrar þeirra og systkini vinna. Á þessum skrýtna stað vinna 300 manns. 30% þeirra eru börn. Á hverjum degi búa þau til 50.000 múrsteina. Við hliðina á verksmiðjunni eru heimili þeirra, þar sem fjölskyldur búa saman í litlu rými. Ég hitti Jamilu, sem sérfræðingur í barnavernd hjá UNICEF. Hún sagði mér að þetta væri bara eitt af ótal dæmum verksmiður í borginni þar sem börn innu líkamlega erfiða vinnu allan daginn. Hún benti mér einnig á hætturnar á svæðinu og þau fjölmörgu vandamál sem hrjá börnin. So they are malnourished, they are not getting, you know, proper diet, nutrition, nutritious foods. So it's really bad. No child should just stay out of school. And working so hard, and no child should left, you know, without access to basic services like health, education, water, sanitation. Heimsforeldrar og UNICEF berjast af krafti gegn barnaþrælkun eins og þessari, bæði hér í Bangladesh og allan heim. Saman förum við á staði þar sem brotið á börnum og berjumst fyrir réttindum þeirra. Hér ekkert vatn. Hér engin hreinlætisaðstaða, hér engin klósett. Hér auðvitað engin skólar fyrir börnin eða nein barnvansvæði fyrir þau þar sem að þau í raun og veru geta verið börn. Þetta eiginlega algjörlega óviðunandi.